Damina sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohut kiramuna bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan baik. Amin. Emang benang hatani debata kita bagasan tikion dimana tersurat di Sada Petrus 2 ayat sada rodi ayat 5. Songono mahatana laus takasma apa itu hidup. Atong bolokon hamuma nasa hajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon. Songon poso-poso nai baru tubuh wasam mahamu disusu natama naso marlauk asalam magudak kamu orhonon nihi bahen haluaun molotung naung di dari hamu habasaron ni Tuhan. Ainunga didapot tok kamu ibana, nasongon batu na mangulu, na dinolokon ni jolma, alay na pinilit jalana arga, iya di debata. Sayolo manak kamu paulion, songonak ka batu na mangulu, lebih bagas partot dion, jala hamalimon na badia. Laho mabuan akka pilihan partontion alomoan ni rohani debata marhite-hite Yesus Kristus ido sahabat oras malihita salutna damang dainang nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ia surat ni si Petruson ipasahat do tuah kahuria napai solat naung tarpilit namar serak di Pontus, Galatia, Kapadosia, Asia, dohot Bitinia. Ima aka ganut nasahuria na baru porsea dope di Tuhan Yesus Kristus. Laos diguari Apostel Petrus donasida, songon sahalak poso-poso na baru tubuh, manang na baru mangulahi tubuh donasida, dung porsea nasida di Tuhan Yesus Kristus. Alani di bagasan turpukta tikyon dipangido Apostel Petrus do jumolo nasida dinalaho patupahon pananggalion tuha jahato dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon. Songon proses na sistematis do na pinasahat ni Apostel Petrus na laho patorakon songon dia do asa magudang na sida jala tutu sitong mangulu di bagasah kaporsiaon naong dihaporsiaw na sida Tuhan Yesus Kristus. Damang dainang jumolo do ikoni dauta songon dia pangalapation wasamay kujumolo ditadikon manang ditanggalkon ganuk nasa hajahatoni songon dinalaho patupahon nadinggan tusada bonanihaw manang bonani cadi alaso produktif B hawi manang cabi jumulu do diratingi ganuk nasarating nasoolo marparbui asa dipaloas maturu muse tunas-tunas na baru laos ima muse na dipupuk disiram jala dipiaro dohot dinggan asa bui marparbui tamang dainan songoni ganuk nasa akka aporseaon manang naporsea di Tuhan Yesus Kristus itu. Jumolo do ditanggalhon ganuk nasa akana humurang ima hagiot ni dosa. Jala ganuk nasa hagiot ni dosa na pinatorang ni Apostel Petrus di bagasan. Turpukon ima songon hajahaton nasa akal pangiburuon nang panihayon. Molo di Alkitab di pabua do kejahatan tipu muslihat, segala macam kemunafikan, segala macam kedengkian dan fitnah. Damang dainan dia do lapatan misa luhut na hajahaton na didok nai.
Molo taida pangalapation na ganuk marsada-sada. Kejahaton manang kejahatani, boido tutu, yartihon songon sahala, namuruk rohani. Pinalaho patupahon ganuk nasa akana humurang, tuaka dongan na jolma, nang tuaka na tinopa ni debatana asing. Molo na tersurat di Jakub 1 ayat 21 dito. Ibaheni boloko kabuma nasa narwaro di hajahaton na lohoti. Marlabo ni rohamahamu majalohata nas sinuan tubagasar rohamuna. Na tarbahen paluahon todilu. Namang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nah karena lapatan ni hajahaton. Kalau di bahasa Indonesia di dok adalah amarah yang tersimpan di dada orang bodoh. Jadi bolo nunga tutu perjahat sahalak jolma. Yang terbahen ni ibana bimarbisuk binalaho madalani akanguluna. Alamaralo do hajahatoni dokot bisuk. Damang dainang dapat dua hot di dok nasa akal. Anang tipu muslihat. Wana ka ulau dinalaho mangototoi. Dinalaho patupaho na akka nahurang dinggan udongan na jolma. Asa dakotan ibana martitei. Jala termasuk do nasa akalon manang tipu muslihat. Na bersifat dinalaho mabuat rohani jolma. Manang didok tolong na palsu. Manang kepalsuan di saluhut nasa pangalahong. Dan nasongoni nasa siktong na. Alay dipake ibana mah. Songo nakahata na dinggan. Manang akaparangi na dinggan. Dinalaho mabuat roha. Tapi di bagasan rohana. Dada na dinggan. Napatuluhon muse. Segala macam kemunafikan. Tamang dainang maralo do kemunafikanon dohot kesalehan. Kemunafikan imasongon sahala nadinggan di bagasa parngulun. Ape sa sitong na ganuk nasa parngulun nai. Kolam namangido pamujiot do tudirina. Mana kolam mangalului sangat tudirina. Dada na pasangapon jahuba di batai bana. Dan sian ias ni rohana dinalaho patupaho nakana dinggan. Alai ganuk nasa napinatupana ya kana dinggani. Ganuk doi songon na manutupi akka nahumurang. Namang dainang nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Termasuk do kemunafikanon ima namargabus. Manang di bahasa Indonesia pura-pura. Songon namardongan tudongan. Songon namardongan tujahuba di baka. Tapi akan namaralo do. Nah bapak opakto ni bapak ngiburuon. Manang kedengkian. Alak nasi songonon. Itu alak nasubui las rohana. Mamereng donganna na di bagasan las ni roh. Sugo rohana mamerek kalak na di bagasan akka nadinggan. Mulubuin yan olang ibana ma nadinggan. Jala ganuk nasa jolma na asing. Unang mamadaya ka nadinggan. Tamang dainang napalimahon panihayon manang fitnah. On madusa na olo makataidongan jol. Makataidongan na jala na parwarwa. Makataidongan dia kanadinggan dadagabi ulaon na sa. Alay bolo makataidongan dinalaho parwarwahon. Manang dinalaho madabuhon ganut nasa arga diri. Ni dongan na ido sa sitong na. Lapatan ni panihayon manang. Damang dainang sian 5 akadusa narikot si tanggal honotoni. Dipatorangi ima hasomalan ni ganuk nasa jolma natoras.
Manang nasa jolma naung ubang ibadah. Manang nasa jolma naung magudang. Jala dang dia tusi nasa danak dia kasih songon. Tamang dainang laos 5 dosa. Laos dosa na 5 na pinatorang ni Apostel Petrusi. 5 dosa na subuhi niya di bagasan parsaoran manang di bagasan koinon. Dang taluk akan mardosa si songoni dinalaho mardumu marsaor rapdoho di bata. Dan taluk akan na mangulahon na makahanguluhod dosa si songoni dinalaho buhay partupahon parsaoran na badia itonga-tonga ni kuria songoni nang ditonga-tonga ni parangulun. Napadua hod dalang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa manoktok kita uasa di hata ni dipangido sa magudak kaporsyaw. Asa unang torus marmek-mek. Karupa dohot sa halak poso-poso na barutu. Jala makirim do ganuk nasa akan atorasna. Asa buy ibadah magudang. Lam tubalgana. Lam tutabana parbinoto. Damang dainang alanima dipangidohon. Asa ganuk nasa haporsyaw nito. Ikon uwasad do disusu natama. Songon poso-posoy. Ia do lapatan ni idamang dainang. Molo susu natama na di pasahat na di son imahatani di bata. Jala ganuk nasa na porsea. Ikon uwasad do di hatani di bata. Uwasad di hatani di bata. Dinalaho ringgas madjaha. Manangihon hatani di bata. Dada asa margadda parbinotuan. Manang polan asa margadda parbinotuan. Harinot tuakan atar surat itu. Alay taingot masongon natar surat di 2 Timotius 3 ayat 10 rodi ayat 10 itu. Ay nasa surati sinihaton ni dibata. Jala haseya mamudai. Mamisang. Pauli-ulihon. Manogu-nogu. Di bagasa katigoran. Asari pas halak ni dibata. Ubas tunasa ulau nadika. Ido sasitong nalapatan ni bolo minggasita di nalaho mananginangi hatani di bata. Asa margadda do bugutta di nalaho patupahon pamudayon. Patupahon pamisangiot wakana humua. Pauli-ulihon ganuk nasa akaparnguluonon obartulomoni rohani di bata. Manogu-nogu di bagasak katikora. Jala asari pas ganuk nasahala ni debatay. Ubas tuaka ulaw na ringgan. Ima ulaw kolong ni roha. Songon na pinatuduk ni debatay. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Udang dope nuwain di bagasak parngulu taon. Tunakod dinalaho patupahon hati goron di bagasa parngulun na tudongan na jolma. Alay, jod dope jolma na sotigor bahenan na tudiri na sadi. Di siala jumot dope jolma dinalaho holan makarikoton aka parngulun pardagingon. Alay, dang digohi hanguluon partogyo. Ya kasoy songonima jod do goda kalak nama mora di pardagingon. Manang di arta portidi. Alay pugus di partogyo. Alani marhite-hite turpukot tapature ngolu ni partogyo. Jala sadala do ngolu ni jolma na porsea do parniulan. Molo naung porsea do iban. Ringgas do iban. Jala hubas do iban. Dinalaho patupahon pakubasiod dia kaulaon. Songoni dia kaulaon nadilikan.
Alani dipangidohon asa totong songon poso-poso nai baru tubui. Nawasan disusun atama. Totong maakana porseape. Wasama dihatani debata. Unak kita merasa naung puas. Unak kita merasa naung uboto saluhut nasakap ni debata. Unak kita merasa manang makilala naung tatu si saluhut. Jala gabe malas sita manang gabe sumurut semangat tak. Dinalaho manaringoti hatani debata. Marhite nama jahatani debata. Marhite dinalaho makang tahatai hatani debata. Marhite dinalaho manangihon ganuk nasa hatani debata. Alai uasam mahita. Nang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Olo sahalak na uasan di hatani debata. Sarupa doko talak na mauas yait na tiyo duluan na doaiki asa sobu uas. Songoni maganup nasa na uasan di hatani debata. Duluan na do sigatan na do hatani debata. Jala dilapati laos dihangulukan. Amang dainang na hinaholong. Alalimar hite-hite hatani debatau diupamahod do hatai songon aek. Jala ganup nasa hita. Molo soadong tainum aek. Dang mangulu. Bakol do hita dinalaho pas pamatan. Songoni maganup nasa akan aporsiay. Molo so diparsaulihon hatani debata. Tang sobu uas ni partodion lain. Lani tamang dainan. Jala dang bui mangulu partodion na. Molo so mangulu partodion. Marmet ma, marteteng ma, laos ima, mabahen gabi mati. Tamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhon roja la olo mapaulion ni debata. Songon batu namamu. Napatuluhon roja la olo paulion songon batu namamu. Dido apostel Petruson. Ya Yesus Kristus songon batu na binolokon. Batu na mangulu na binolokon ni jolma doiga. Ipatuluhon si Petrus bodohado. Aroroni Tuhan Yesus naik komanaw di ganup nasa. Aka nahumurang binahen ni Portibion. Ipusa do Tuhan. Laos dipamate do Tuhan ini. Hite-hite uhum silang nasahat riban. Ape batu na mangulu riban. Songonima si patah pamakkeon ni jolma. Diaka parngulun. Jumuk do jala olo do jolmai. Pamakke ganup nasa akka. Batu naso mangulu manang batu nama. Jala mabolok pun batu namangu. Manang disarupahon jujut dojol may mameok akan nasokot. Jujutad do mameok na meoleo. Ujung nangulu na pe meoleo. Tangadok katigoran na. Tangadok kasitonan. Alani dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dipangido marhite-hite turpukon. Asa sude maafkan ang porsyai rotu Tuhan Yesus Kristus jala olo dibahed debata songon batu na mangulu si pakeon niya kapad debagas si pakeon ni debata pati bagas na sumurungi
lapatan ni batu na mangulu, molo diaka pad di bagas, ima akka batu na bui mardomu, waka material ni bangunan na asing. Sarana batui bolo batu na mangulu, ima bui mardomu doho sini. Jala molo sobui do batui domu doho sini. Doson batu na mate do yang gosi somoni. Jala somal na ke batu na mate di bolok. Alai molo batu na mangulu, ima pakeon niaka adi batas. Somoni nang ngolo di jol madamang day. Di batado tutupat di bagas na sumurungi di saluhut na parngulut. Molo gabi songon batu na mangulu di batado hito. Pakeon na do mulut. Alai molo songon batu na mate do hita di debata. Tanpa keon na hita nalaho pajongjong bagas parto dioni. Jala molo tung pedang dipake portibioki. Ape nunga tahanguluhon songon batu na mangulu di debata. Pos marohat tanang parjolo do Jesus gabe batu na binolokon ni jolmai. Alai argado di debata. Debatado mamilit. Jala ganuk nasa parngulwota. Otma pakeon ni debata. Dinalaho patupahon lomoneroha. Alanita hingot marhite-hite damang dainang molotung peroa kahamolo sian portibion. Magonado napinakke ni debata hita. Sian napinakke ni portibion. Ay Tuhan Yesus do paddibagas na sumurong. Laos ibana do na martuaso di ganuk nasa parlo. Alani di hita na hinaholo. Igil hatani di bataod do hita. Asal manotong mamananggalhon akka hagiot ni dosa. Naso di halomohon tu. Ugut matotong uasad di hata ni debata. Sama gudak kita di partodion nasian debata. Laos Roma hita. Jala olo gabi halomoan ni debata. Songon batu na mangulu. Si pakeon ni paddebagas na sumurungi. Laho pajong jokon. Bagas partodion. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhan. Amin. Martanian. Ali jahuba di bata para siroha na sumu. Mauliate di pasu-pasum dohotasiro. Namangalehon sa luhut na guhu. Namangalehon sa luhut na kanauli dohot na ringgad di bagasa pangulo. Maing pele jahuba di bata. Mangido hami siya nasiniro. Satu mangurupi hami Tuhan. Nalahu mananggalhon ganuk nasa akka hadusaw. Jala hodo dengan nami jala di batang. Atalup marhuaso di galup nasa parmulung. Toku pasahat diri nami tuho. Jala manotong matugu-tugu tod di nami. Satung mangulu hami di bagasan partog dioni. Manotong uasan di hatami. Asabui mangulu magudak kami Tuhan. Bagasan ganuk nasa akka. Pasu-pasum dohot akka lomonir. Songoni Tuhan, o manatotong, nalaho mamarar ganuk nasa parngulun namin. Sa tungboy hami gabi ula-ulan, songon batu na mangulu, na pinangidom, ganuk akka na porsiyay. At pasahat kami diri namin, say homa mamasu-masu, sahat mapasu-pasu, bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Asa ngapon mati. Amin.